Hermano Delfino, arumt'asiñan, buenas tardes. Buenas tardes, kullaka Carla, walikiwa, quizás mayampi kutt'anitachi, mä amuyt'añäni, sasi. Walik, walik. Kunjamakis, hermano? Walikiwa, kullaka Carla, hay veces aka tuquna wali amuyt'añawa aka kunamatix sayätaxa cámara baja. Mä jilata kunamati sarakiyäta, mä cuarto intermediopi utjäna, kullaka Carla, khitis y hasta cuarto intermedio, a ver, khitipinis mantansa, ukas, hay veces curiosidad uñch'ukitarakiw, ¿no? Pero jupanakasti aka cámara baja uka tuqunxa mä jupanakax jist'antasiwixapxapi, pusiskina, y hasta posesionataki a presidente de cámara baja mistsunawayxaraki. Amanukich jan uka jist'anukuwayxapxix. Ukhamawa, kullaka Carla, ukhamwa oposición sapxaraki aka jilatas de Comunidad Ciudadana, aka Podemos, ukanakan jupanaka sarantkapxi, uka también kunamti sapxix ala evista, uka jilatanakas sapxi, ¿no? Ukham amanut jist'amukupxutix nanakarux sasiw, ¿no? Sapxi, entonces jupanakax amuyt'apxaraki uka tuqunx sapxiwa, yaninjamaw autoproclamasiwi, ukat janiwa legitiminikis ni legalidadapas utjkit sasaw sapxi, ¿no? Entonces yo creo, qharawa yo creo apapxarakini mä sesión, yo creo, a ver, ojalá jani aka nuwasiwinak, uñch'ukisiwinak utjaspat, porque Waruruxa walwa nuwarasiwayapxi, kullaka Carla, jumas uñjpachätaw, medio comunicadorjamaxa, uka tuqunxa, y hasta warminakas, y hasta ñak'utat katuntasiwayapxi. Ukhamawa, y hasta chhijllaskan, pero janiwa chhijllawayxapxiti, kullaka Carla, ¿no? Entonces, ukatwa mä cuarto intermedior mantawayapxän, uka cuarto intermedionpi, y hasta presidentex y hasta posesiont'at mistsunxix cámara bajat. Ukawa, hay veces también, wali llakiñjamawa aka jilatas, kullakas, cámaras, diputados, uka tuqun. A ver, jupanakaxa satawa, autoridades, es el primer poder del Estado plurinacional, jupanakaw uñchayapxi leyes, normativos, a ver, kunamarjamasa aka Estado plurinacional uka tuqux saranti, kuna leyinakas wakichaña, kunanakasa jan walïkarak uk uñakipapxam satächixay, kullaka Carla. A ver, kucha, jupanaka nuwasisipkix, kullaka Carla, hay veces es una vergüenza para países internacionales, kullaka Carla, porque ukham, a ver, jiwasana legislaturanakax nuwasiskan, porque hay veces aka markanakat, ayllunakat chhijllt'astanax, kullaka Carla, jupaxa líder sat uñtatächixay, mä diputado, mä senador, ya, la hermana es líder, el hermano es líder, que vaya a trabajar a favor de los pueblos originarios, favor a la población boliviana. Ukhamay jiwasanakaxa mä tantachäwinxa chhijllastanxa. Elección representativa, a ver, jumanakaxa representapxitay, y hasta khaysa Aromatsa, Pacajitsa, Los Andes, ya, ukhamay khitat, kullaka Carla. Pero ukawa wali llakiñjama también aka cámara baja uka tuqunxa, janiwa utjiti mä ideología política, aka Estado plurinacional tuq irpxaruñataki, kullaka Carla. Nanakaxa uñjawayaptwa, tantacht'asipxaraktwa aka comisiones, autonomías, comisiones de tierra territorio, aka comisiones también, aka minería, uka jilat kullakanakampi, senadores, diputadas ukanakampi, pero janiwa utjiti una capacidad ideológica jach'añchañataki, kullaka Carla. Entonces, ukatwa wali llakisiñjamaraki, ukatpï sata jichhürunakansa, sayt'añäni, ch'amt'añäni, sarantañäni a lo que es a la directa representación. Ukanxa hay veces ukatpï uñjataxa, kullaka Carla, aka tuqunxa. Hay veces chhijllastan mä lideraruxa, aka partidos políticos uka tuqunakampi, aka agrupaciones ciudadanas uka tuqunakampixa, chhijllatsnäkixa aka ayllunakat jutki, markanakat, comunidadanakats, cantonanakats sarkix, kullaka Carla, janiwa jupanakax makatawayxapxitix. Khitinakas makatawayapxix, kullaka Carla, khitinakatixa yast qullq chillkapxi, qullqinïkapxi, khitinakatixa yasta uka partido político yasta banderas ayt'at jalnaqkap aksar uksar, jani chhijllata aka mä tamachäwin, uka jilat kullakanakapï ukankapxix, kullaka Carla. Entonces, uka jilat kullakanakaxa jani amuyt'ax utjitix, janiwa utjiti mä jach'a amuyu sarantañapataki aka jiwasan Qullasuyu marka uka tuqun. Entonces, jani suma amuyt'ampi, jani experienciampi ukanakapï purix, kullaka Carla. Entonces, ukawa wali llakisiñjama aka asamblea de Cámara Baja, uka tuqunxa, kullaka Carla. Entonces, wali llakiwa, pero a ver, ojalá y aka mä marampi, maski p'iq katthapisisas awantiñäni, kullaka Carla. Ukampirusa jichhax Cámara de Senadores tuqinxa, tata Andrónico Rodríguez, juparaki chhijllata uñjasiwayixa. Walikiwa, quizás aka jilata Andrónico, también uka jilatampis tantacht'asipxarakta nanakax, pero utjiwa mä amuyu, también aka jilata Andrónico uka tuqunxa, mä amuyt'apiwi aka wayna, ¿no? También jupanakanxa utjarakiwa mä líder intelectual aka jilata Andrónico, entonces amuykipatawa. Tantachäwisa jupampixa apatarakiwa, entonces planteatawa al normativo de la Constitución Política del Estado Plurinacional, uka jilataxa, entonces utjiwa aka mä ideología, ¿no? Entonces, ukatwa también aka nanakaxa, ¿verdad? Aka Consejo de Gobierno Nación Aymar tuqutxa jallallt'atawa. Kunamatixa sistaxa, 5 años consecutivos hemos ganado, sasaw sispachanchicha jilata Andrónico. Ukatwa ninkrita sumasarakiyätawa, kullaka Carla, janiti yaqha senadoranakax amuyunïpacha. Pisi amuyunïpacha. Pisi amuyunïpachat. Uka hay veces wali llakiskañjama, kullaka Carla. Entonces, uka tuqunxa también, yo creo, nanakanxa utjapxitiwa proyectos de ley aka Cámara Alta tuqunxa. Entonces, nanakaxa jach'añchapxawa aka proyectos de leyes, aka jilata Andrónico uka tuqumpi, pero ukanakasti jichhüruxa uñtatarakiwa. Nas hay veces uñtaptapxinatwa nanakax como autoridades, a ver, kunamas sarantaska aka chhijllawinakax sasina, ¿no? Entonces, uka tuqunxa mä aka chhijllasiwayapxipï, con 20 votos, jupanaka atipawayi, entonces, pero sí, jupanakaxa chhijllasiwayapxiwa, como legítimo ilegalidad satawa anchhicha aka jilata presidente Andrónico uka tuqux, entonces, juparuxa también waynapanxa jallallt'atawa aka proyectos de leyes nanaka kunamti presentawikapta, ukanak yo creo tukuwiñäniwa aka Qullasuyu markaru jach'añchañatakixa, kullaka Carla. Walik sañäni, ukhamaxa aksa tuqinxa, jichhax jupanakan irnaqawinakapax, hermano Delfino, walja irnaqawinakay utjanix, kamachinak jayist'apxañanakapa, ukampirusa inachay askinjam markachirinakatak aski, uka jaysawinakas utjarakispa. Ukhamawa, kullaka Carla. Jupanakaxa lurapxañapawa leyes, normativas, proyectos de leyes, ukanak presentapxañapa. Pero aka Cámara de Diputados, uka tuqunxa, kullaka Carla, tantachäwinxa, nayrjax aka Comisión de Autonomías y como también del tema tierra territorio, uka comisión, también aka minería tuqunxa, kamsapxis uka jilat kullakanakax, kullaka Carla, sapxiwa. Jumanakaw mä proyecto de ley purinipxañapa, ukat nanakax kuns lurañapta. Walinixa aprobapxa, jan walïkanixa yasta jaquqanipxa. Ukampi six, kullaka Carla, ukapachat jupan reglamento internopax, kullaka Carla, janiwa. Jupanakawa proyecto de ley lurapxañapa, waqaychapxañapa. Kunamati nanakaxa uñchawayaptwa aka Comisión de Tierras tuqunxa, aka tema de tierra territorio uka tuqunxa, janiwa utjkiti mä ley normativa arxatañapa sasa. Ukatpi aka Comisión de tema tierra territorio, aka autonomías, uka tuqunakanxa, sawayapxituxa, jumanakaw ley, proyecto de ley purinipxañam sasa. Pero a ver, hay veces amtañäni, kullaka Carla, jiwasana autoridades originarias khitinakatixa aylluta markat jutkapxi uka jilat kullakanakax, kullaka Carla, mä marakipstxaya. Ukat kunams a ver mä proyecto de ley phuqhachapxiristxa. Jaqipanakax, kullaka Carla, janiwa nanakax académico kaptsa. No, hay veces somos empíricos. Ukat kunams mä proyecto de ley nanakaxa wakichayapxiristxa, a ver, kullaka Carla. Wali llakisiñjamawa aka tuqunxa, aka Comisión de Tierra Territorio, aka Cámara Baja uka tuqunxa, kullaka Carla. Jani utjapxiwa asesores jurídicos. Janiwa yatxatat utjkiti aka tuqu tema de los derechos de las naciones, pueblos indígenas originarios uka tuqu, kullaka Carla. Janiwa utjkiti aka ideología, ¿no? De descolonización, kullaka Carla. Entonces, ukatwa nanakaxa, por ejemplo, mä planteamiento lurawayapxayätwa, también wasurusa aka kullaka Rosalía, sataxaya wasuru akar purt'ankan uka kullaka, ukarusa sataw, jumaxa derecho humanjamax, kullaka, irpthapim aka servidores públicos, ukanakaruw nayraqat descolonizaña. Sasawa na planteyta, ¿no? Porque, a ver, kawksa tuqut sirpxsnaxa, porque Viceministerio de Descolonización no tiene una ideología objetiva para descolonizar al normativo del Estado Plurinacional de Bolivia, aka Constitución tuqur. Nuestro hermano Pelagio también, un amigo mío también, potosino, pero aka phisqa marpachaw jupax viceministro. Janiwa utjiti un ayllu, un marka sea pues descolonizado de esa ideología política colonial sindicalista, aka Europa markat purinki uka tuqu. Janiwa uñjtanti, por lo menos en una conferencia de prensa, con una proposición de descolonización. Entonces, wali llakiskañapï aka jilatas, servidores públicos jichharanak sarantkapxi, aka nuestros hermanos representantes aka Asamblea Legislativa tuqunxa, faltiwa jupanakaruxa descolonizaña. Ukatwa hay veces na sayät jilat kullakanakaruxa, descolonizañawa aka servidores públicos, también aka chhijllata como diputados, senadores, ukanakaru nayraqata. Porque nuestros hermanos autoridades originarias, aka jilatas, federaciones, uka tuqut, por lo menos mä k'ax descolonizatäxipï, nanakpura descolonizasiptxa. Aka normativo del organismo internacional, la OIT, uka tuquru, uka también aka Constitución Política del Estado Plurinacional, ukanaka ullartasapï nanakaxa, aka descolonización tuqun saranta. Pero aka diputados, senadores, a ver, kullaka Carla, mayan jiskt'am, mä jilataru. ¿Qué entiende del tema de los derechos de las naciones, pueblos indígenas originarios? ¿A quién lo llaman nación, pueblo indígena originario? Samcha, kullaka. ¿Y qué es un ayllu? ¿Qué significado tiene ayllu? Janiw jupanakaxa yatipkiti, kullaka Carla. ¿Qué es marka? ¿Qué es suyu? Entonces, uka tuqunwa jichhüruxa Asamblea Legislativo tuqunx, kullaka Carla, wali maysar amtata, maysar amuyu. ¿Kunas utji? Jiwasanakpur tuqisiwi. Jupanakpur nuwasiwi. Ukakpi utjix, kullaka Carla. Entonces, ukawa wali llaki, ojalá aka jilata, kunamatixa sawikapxi yaninjama proclamasiwi, autoproclamasiwi sapxi uka jilataxa irpxaruspa, porque donde tiene que proyectar leyes normativas es los diputados de la Cámara Baja. Tiene que subir a la Cámara Alta, es decir, al Ejecutivo. Entonces, ojalá irpxaruspa jani aka jilata Waytarjama, Waytari satan uka jilataxa, mä corrupcionarkipï jupax sarantawayxan. Aka medios de comunicacionans, jupanakaxa yasta trabajo aljañaru, pega aljañaru, yasta empresanakar extorsionarkipï mantapxix, kullaka Carla. Hay veces aka jilatas kullakas, hay veces limpiezats mantapx, ukanakarusa yasta cobrapxi jupanakaxa mä sueldo apaqaña. ¿Para qué? Para hacer campaña política, sas. Ukanakaxa chhaqhañapawa, kullaka Carla, aka utjaskakit ukhamax, porque nayrapachanakaw ukax ist'asin, hermano Delfino. Utjiwa, kullaka Carla, naxa aka autoridadatpach sarantasa nanakax uñjawayapta. ¿No? Uñjatawa aka ministerios, viceministerios, direcciones, uka tuqunakana. Taqpachana. Taqpachana, kullaka Carla. Khuskata. Khuskata. Ukatwa nanakanxa, nampixa jilata Teodoro Mamani, aka director de SERNAP, uka jilatampis kijtasiwti con Nación Aymara. Kunat, porque había una extorsión y acoso político a las hermanas. Inclusamente ya había, pues, relaciones sexuales dentro de la dirección del SERNAP. Pero nanakax qhanañchawayapta, jichhüruxa apremiawayapxiwa solo con sacarlo de la dirección. Janiw jupax jichhüru cárcel manqhankit, porque jupanakarxa arxatapxiwa. Entonces, por eso yo decía que este pacto de unidad, kullaka Carla, jichhürunaka sapxixa, la Federación, Bartolina, CIDOB, Interculturales, la CONAMAQ, la COB, conforma el pacto de unidad, sapxi. Entonces, uka jilataxa también estaba, pues, en época del hermano Evo, estaba en pacto. Ukat jupax sä, no, a ver, hermano Ino, yo me río de vos, a ver, sacame, yo soy del pacto. Pero hay veces mä yatxatatätanxa, jaqumuchatapi utjix, kullaka Carla, ¿no? Entonces aka SERNAP tuqux kunatsa uñantatänx, kullaka Carla, jupanakawa concesiones mineras, uraqinak uñchayapxi, jupanakawa autorizapxi. Entonces, ukatawa uksaruxa mäk uñantatänxa, a ver, kunjamasa aka dirección de SERNAP ukanakaxa irnaqasipkixa sasina, kullaka. Jichha, hermano Delfino, khitinakas ukanak uñjt'apxañanakapa, akham jan corrupciones ukanak uñjaña utjañapatak, jani nayax jiskirist jichhapacha uka jan walt'äwix mäkipi sasin. Nirjapachanakatpachwa ist'atax utjäna, mayni funcionario sañäni público irnaqiriti, mayni diputado o diputadampi mantantawayki ukhaxa irnaqt'añapatakixa, yanapt'irjamax juparuxa, más sueldo churawayapxasiampi, más sueldo, digamos. Por ejemplo, jumaxa ganata 8000 bolivianonmpix sasin. Pero jichhaxa mä convenio interno utjañap jumam nampix. Chikat sueldomaxa naru churitat, chikat sueldomax jumankarakiniw, sasin, chikat, chikat. O yaqhip pachanakasti chikat jilat, jupankanix diputadonkanix, maynix salariopax juk'itaki. Pero aka planillas firmawi tuqinakansti, akaxa 8000 bolivian pachay sarix, sasin. Jall ukanakaw utjän aka funcionarios públicos uksa taypinakat, janiw jichhakistan pasiri maranakanwa ukham jan walt'äwinakax utjarakïna. Pero jichhax jumax qhanañcht'awaytaw, hermano Delfino, akham jan walt'äwinakax utjaskakiwa aka diputados tuqinakana, janiw ukanakïkiti, ministerios taypinakana, funcionarios públicos, jupanakax irnaqañ laykuxa jisa churapxi, incluso yaqhipanakax más sueldo churapxirïtanax todavía. Nayrïr sueldo apst'askax jumatakiniw, ukat qhipat apst'asxax ukaxa natakixarakïn sasin. Pero sí o sí tiene que haber un aporte voluntario para el irpiritaki o, sañäni khitis ministrotakispas, jan ukax sañäni diputadotakispas jupatakix. Jichha uka qullqi kawkharus kamachapacha, uka chikat sueldo maynitxay apaqpachampi, uka qullqimp kuns lurapach, nayatakix mä corrupción jall ukhamäkaspas ukhamaw. Uka qullqix askipinïspay markachirinakar yanapt'ir saraqapxaspan ukhaxa, pero yaqhipachax janiw ukhamäkitix, khitis ukanak uñakipapxaspan, ¿quién es la tuición? saraktanwa, justicia uksa tuqit aruskipan sipanxa, justicia jupanakpuraksi imxat'askaspan ukhamakiw muyasxa, hermano Delfino. Ukhamawa, kullaka Carla. A ver, aka dirección, ministerio, viceministerio, dirección, ukatax uñakipañäni, kullaka Carla. Khitinakasa fiscalizañapa. Fiscalizañapawa diputados, senadores. Ukanakawa jupanakaruxa khitataxa, aka Estado, dirección, viceministerio, uka tuqur jumanakaxa uñjanipxam, walikit irnaqaski, janich walik irnaqi. Ist'pachätawa, hay veces aka medios de comunicación siwa, yo soy diputado nacional y tengo derecho de fiscalizar, sasaw sapxi, ¿no ve? Pero jichha kunas aka tuqunxa muyux, kullaka Carla. Si los mismos diputados y senadores hacen corrupción dentro de la Asamblea Legislativa, kunams jupanakax fiscalizaspa, ¿no? Jichha uka tuqunxa, kullaka Carla, hay veces fiscalizadoraxa jiwasanakarakïtanwa, kullaka Carla, como base poblacional, como autoridades originarias, como ejecutivos departamentales, nacionales. Pero jichhürunxa uka fiscalizacionax, kullaka Carla, janipï utjitix. Hoy, por ejemplo, con el actual gobierno, ya es dos, federación única. Jichha kunampis uk ch'amjawayapxix, kullaka Carla, jichha khititi alkatatäkix gobiernoruxa, nunca va a fiscalizar, pues, hermana. Ni a los diputados, ni a los ministerios, ni direcciones. Jichha khititixa electatäkix aka gobierno tuquruxa, ukaruxa ya está, jupaxa uñkatatäxixa de derecha, o jichhürunxa evista. Jichha kamsapxis, por ejemplo, el 2002, yo me acuerdo, hermana Carla, nanakaxa denunciawayapxayätwa mediante una resolución que el ministro Medio Ambiente y Agua, el hermano Santos satän uka jilataxa, resolucionas utjaskiw, kullaka Carla. Nanakaxa mistsupxayätwa Plaza Murillo con los hermanos de Jamp'aturi y hermanos de Chinchaya Chicani. Kunatak, porque había una corrupción total en Ministerio Medio Ambiente Agua. Jichha kamsasas mistsuyapxi aka organizaciones sociales, ukapachaxa apnaqaskänwa jilata Manuel Mollericona, ¿no? Si no me equivoco. Uka jilat kamsasas Federación Única mistsuwi. Ese hermano Ino es de la derecha. No deja gobernar a nuestro presidente. Ukat pä marat o mä marat uñjasiwiwa, qawqha corrupción sapnaqawi, qullqha 25 millones. Qawqha utanaks jupax lurantasiwi. Entonces, ukawa, kullaka Carla, aka t'unjañatakixa, jan fiscalizañatakixa, jupanakaxa sapxixa, izquierda y derecha. Contra gobiernastaxa, y hasta eres, hoy en día, por ejemplo, eres evista o eres, perdón, de la derecha. Entonces, ukampixa, janipi fiscalizañamäxtix, kullaka Carla. Kamsapxis, aka ministerion jupanakax dirección mayin laykuxa, y hasta ukham parlapxi, hasta yaq uchantasin layku. Un ejemplo, al hermano David lo han tumbado de esa manera y han hecho un golpe sindical. Pero uka tuqunxa, kullaka Carla, janipi jiwasanakaxa, hay veces, wali conformistatanwa aymar jaqix, qhanañapaw. Janiw jiwasanakaxa suma qhanañchktanti, saykattanti, kunat. Porque janiwa jiwasanakax ley yatxattantix, kullaka Carla. Janiwa constitución sum uñjatktanti. Aka constitución, leyes normativos uñjatsnaxa, yatsnapi kunamsa senadores, diputados, ministros, viceministros, ukanakax apnaqañapax, kullaka Carla. Pero jichhürunxa, jani uñakipktantix. Ukatwa wali conformista jiwasanakaxa kirastanx, kullaka Carla. Walik, hermano Delfino, jallallt'atata ukhamat purt'aniwayiri, yaqhipachax ukham jan walt'äwinakax utji, pero fiscalización aruskipan, jiwasan irpirinakasa ukham corruptos ukhamapchi, pero de alguna forma jupanak justificapxarakpachaya, janicha, kunarus uka qullqinak sarayapxi, jan ukax de frente kun lunthatasxapacha, wali lup'iñjamarakiyampi, jichhakama uka jan walt'äwinakax sarant'atakiskatapaw, jilanak kullakanak, nirjapachanakatpachwa ukax ist'asina, akaxa uka asamblea taypinxa o funcionarios públicos, uka alcaldíanakana, gobernaciones tuqinakan, ministerionakanxa, wali corrupción ukaw utji sasina. Pero justicia armayisaxa, justiciasaxa jani ukhamarjamax phuqayapkanitix, jupanaka qullqim chillant'ayasxapxan ukaxa, yas amukt'asiwayapxani ukhamay justiciax. Tenemos la peor justicia en nuestro país, jilanak kullakanaka. Kamsawapxarakis, nayrjapachanakan, yaqha wakichäwinakan, yaqha qhanañcht'askayätanwa, justicia taypit aruskipan, aka Bolivia markasanxa, países marka tuqinakatxa, jiwasax 141, jall ukhanktanay. Ukax kamsañch munixa, la peor justicia que tenemos en Sudamérica a nivel mundial. Jall ukhamat uñt'awayapxistu, uñch'ukiwayapxistu. Qhip qhipankix kawkniris, akax 142 ukhanxa, Venezuela. Jupanakaw, akax corrupción uka tuqinxa wali aynacht'atapin. Bolivia markasan, jall ukhamaw sasinwa qhanañcht'awayapxi, pero akaxa, wali amuykipañax wakisiw, jilanak kullakanaka, janiw justicia taypit aruskipanxa, yaqhipachax qullqim chillant'ayasxapxi, alant'atakiyxapxi, ukay janaskïkarakita. Inachay, may qhipürux aka jan walt'äwinakxa, ñamakis amukt'ayxsnan, qhipawirinakax nayraqatar sartayxapxaspa, sartayxsnana, askinjam Bolivia markasax sartataxaspan taqi ukanak. Hermano Delfín, muchas gracias. Akxaruw ukanak purt'anit amirasun, juk'amp aruskipt'añatak aksa tuqinakat. Walikiwa, kullaka Carla, quizás aka corrupción tuquta kunams chhaqtaysna, ¿no? Uka quizás qhanañt'awichist parlkasa, mä phisqa minutump, quizás, ¿no? A ver, mä pä minutump, quizás, kullaka Carla. Ukatwa nanakaxa, como nación aymara, planteataxa la directa representación. Kunamati constitución tuqunxa siski. Aka autonomía indígena originaria tuqunxa, kunamatixa nanakaxa chhijllaskapxaxa por normas, procedimientos propios, uka tuqun. Jichha mä diputadoxa chhijllatänixa por la directa, por mediante normas propios de las naciones, pueblos originarios, uka jilatax mä corrupción luranix, kullaka, janis irnaqkanixa a su favor de su ayllu, de su marka, kullaka Carla, nanakaxa ratupi wayuqapxaxa. Qhiparux arktirix mä jilat kullakax utjchinixay, aka markat jachiritakix. Entonces, acá, directa representación y con autonomías indígenas y el autogobierno, kullaka Carla, la autodeterminación, la corrupción del Estado plurinacional puede acabar, pues, kullaka Carla. Pero jichhürunakaxa, uk jupanakax jan qhanañchkapxiti. Ukatwa jichhürunakax uñjtawa, payaki, agrupaciones ciudadanas y partidos políticos. Jichhürunakax janiwa qhanañchawikapxit uka tuqunxa, kullaka Carla, sasina, que la nación, pueblo indígena originaria también pueden candidatear como presidente, vicepresidente. Pero estamos hablando de las naciones, pueblos indígenas originarios. No estamos hablando de la Federación Única, las Bartolinas, las CIDOB interculturales. Uka tuqi, ¿no? Entonces, uka tuqi jiwasanakan utjaspax directa representación con autonomías, jaquqataspapï. Jichhürux alcalde, por ejemplo, ch'amapsuña, kullaka Carla. Pero jani aka Corte Electoralat jutxan sufragiompixa, porque un alcalde va a estar elegido por mediante normas, procedimientos. Kunamti apkatatakix, ukhamaraki chicoten jawq'aqast'iwxayaña. Entonces, uka tuqunxa, justicia, kullaka Carla, aka corrupción tuquxa tukuyasispapï. Entonces, ukawa nanakaxa planteapta, kullaka Carla, ojalá aka elecciones nacional tuqun, quizás jan alcanzkapchit, pero 2030, ese es el proyecto donde nosotros vamos a plantear aquí en el Estado Plurinacional, kullaka Carla. Waliki, hermano Delfino, muchas gracias. Ya, walikiwa, kullaka Carla, quizás qhanañcht'awiñäni, autoridades originarias, jumanaka viernes uru purtanipxam, ukatwa jichhürusa purtant mayampi, kullaka Carla, aka edificio Marbella tuquru, parlakiptataniwa temas de lo que es saneamiento INRA y como también a la consolidación del tierra, ¿no? Jichhüru conciliación de tierra, pero ukaxa lip'ichiki. Ukaw utjaraki, ukatxa uñakipatarakiniwa saneamientos, uka tuqunakana a las 9 de la mañana, ukaru purtanipxam, suyt'ataniwa, también están convocados muchos líderes intelectuales de la nación aymara, posiblemente también nuestros hermanos quechuas también estarán presentes. Mä jallalla, yusparpini, kullaka Carla. Muchas gracias, hermano Delfino.